Одуну форум диэн Горнай улууһугар тыа хаһаайыстыбатын уонна креативнай индустрия сайдыытын түстүүр тэрээһин төрдүс төгүлүн ыытылынна. Икки күн устата уопуттаах фермердэр, урбаанньыттар итиэннэ бэйэ дьыалатын арыныан баҕалаахтар атах тэпсэн олорон долгутар ыйытыктары көтөҕөн быһаарыылары тобуллулар. Бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ биһиги аҥардас туохтар эрэ быһаарыылар эрэ кэпсэтэбит. Хайдах быһаарыахха сөбүй диэн, ол онно уопуттаах дьоннору ыҥырдыбыт. Туризмҥа да буоллун, сүөһү да көрүтэр буоллун, хортуоска да олордуутугар хаппыыстаҕа даҕаны хайдах биһиги хаччы оҥоруохпутун сөбүй диэн. Уонна оттон эмиэ бу кэпсиир түмүгүнэн кыра протокол тахыаҕа уонна оттон министерстволарга эмиэ туһааннаах ирдэргэ биһиги этиилэри киллэриэхпит. Тыа хаһаайыстыбатын техникатынан уонча сыл устата эргиммит Антон Павлов форумҥа улахан интэриэстээх. Биир дойдулаахтарын санааларын истэр, уопутун атастаһар, саҥа саҕалааччыларга сүбэ-ама буолар соруктаах. Сүөһүнү ииттэн саҕалыырга саамай сүрүнэ иҥэмтэлээх аһылыгын оҥоруу диэн этиилээх. 2021 сыллаахха Саха сиригэр от үүммэтэҕэр мин Калуга диэн куораттан, Калужскай областан тугу хаалбытым. Гранулированный от аҕалбытым. Сельхозтехникам быыһыгар манна контейнерга тиэйэммин. Уонна оттон ол заводка сылдьаммын бартын көрдөҕүм дии линиялара хайдах үлэлиирин уонна ол директордарын кытта чайы тэпсэн олорон кэпсэтэммин туох прибыльлааҕын иин бартын өйдөөтөҕүм дьэ. Маҥнай бэйэм мин оннук арыммыт киһи дуу диэммин идеялар киирэ сылдьыбыттара. Ону тонна земляктар бэлиин кэпсээммин баҕайы халлааты Хонтаарга турбука диэн нэһилиэнньэҕэ оннук линия турбуттара. Билигин буоллаҕына мин ити гранулированный уоту хас деревня аайы турдунна диэммин дьоҥҥо ити этэ Аһар ыһыан ылах буолбатах этэргэ дылы Россияҕа эмиэ оҥороллор ол оборудованиелары. Если надо буолла дьоннор бээлэрэ да оҥостуохтарын сөп. Если чертеж баар буолла мин даҕаны бэйэм дьоҥҥо оҥорон биэриэхпин сөп. Онтон Дьокуускай куорат олохтооҕо Айсен Жирков төрөөбүт улууһугар сылгы иитэр. Инникитин саҥа технологияны туттан хаһаайыстыбатын кэҥэтэр, атын хайысханы баһылыыр былааннаах. Хаҥа элбэх ону биллим. Кормопроизводство уонна иһири эффективнайдык туһанан биле эби аһылык иин ыларын. Одуну форумҥа ыаллыы сытар Бурятияттан тыа хаһаайыстыбатын академиятын үлэһиттэрэ ыалдьыттаатылар. Кинилэр тыйыс айылҕалаах Саха сиригэр агросектор кыһалҕатын, ойууру чөлүгэр түһэрии боппуруостарын билсэллэрин кэпсээтилэр. У нас очень хорошо идут именно государственные гранты. То есть у нас фермеры охотно берут их и определенным образом развивают свой бизнес именно за счет государства. И здесь какая как бы фишка такая, что потом эти деньги не нужно возвращать, а именно все деньги идут на развитие. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга кулануон баҕалаах бу форумҥа атын уопуттаах аграрийы кытта билсэн, кинини аҕа уһуйааччы оҥостон сыл устата сүбэлэттэрэр кыахтанна. Бу билбэти-көрбөтү, сыыһаны-халтыны аҕыйатар сыаллаах көдьүүстээх ньыма буолар диэн Одуну баһылыга Владимир Тикиянов этэр. Ону тэҥэ олохтоох дьаһалта нэһилиэк эдэр олохтоохторугар көмө-тирэх буолар. Одуну нэһилиэгэр билигин 300 кэриҥэ ыччат баар. Хаһаайыстыба төрдөнтөн тахха ИП КФК баар. Агрооскуолабыт былырыын учебнай мини-ферма арыммыта СХПК базатыгар тэринэннэр, билигин кинилэр төрдөн кэриҥэ төбө баар бу сайын. Одунуга микрополис диэн бырайыак олоххо киирэр. Бу нэһилиэк таһыгар баар дьоҕус сиргэ агро, экология, туризм хайысханан айар-тутар, ураты, сонун, кэскиллээҕи байытар санаалаах оноолоох хайа баҕар киһи кэлэн дьиэ туттан олохсуйуон сөптөөх. Электричество кэллэ, бастакы дьиэлэр тутуллаары тураллар, пчеловодствоҕа ыҥырыанан уопсанан дьаптанабыт уонна салгыы тыл кооператив үлэлээн хайдаан Центр развития пчеловодства үлэлээн ити хайысха хайдыаҕа диэханныыбыт уонна то Һин биир атын тыа хаһаайыстыбатын хайысхалара агро өттүгэр аныгылыы рентабельнай хайысхалары аһыннарарга наструйдаахпыт. Быйыл Горнайга инфраструктураны тупсарыы сыла. Ол чэрчитинэн Бэрдьигэстээххэ гаас ситимэ тардылынна. Нэһилиэктэргэ түргэн интернет киирдэ. Суолу-ииһи тупсарыы, уулуссалары сырдатыы үлэтэ ыытыллар. Тыа хаһаайыстыбатын түргэнник ситэр салаатынан дьарыктанааччы элбиир, барыс да үрдүүр. Саҥа көрүҥ быһыытынан мүөт оҥорор тэтигэлэри иитии, атын да хайысхалар өттүлэригэр кэпсэтиилэр тахсыахтарын сөп дии саныыбын. Биһи холобур быһыытынан ити Осиповтар дьиэ кэргэттэрин ааттыыбыт. Кинилэр Атамай нэһилиэгэр Атамай мүөтэ диэн оҥороннор былырыын аҕыс үчүкэ киилэни оҥорбуттара уонна Золотая осень выставкаҕа бастыҥ буолалларын туоһулуур мэдээл ылары ситиспиттэрэ. Онон буоллаҕына ити Быйылгы сыллааҕы улууспут программатыгар мүөтүнэн дьарыктанааччыларга эмиэ туспа үбүлээһин көрдүбүт, өйөбүл. Онон былаана холобура итинник эмиэ кэҥэтэн иһиэхпитин баҕарабыт. Онон була быйылгы сылга былааммыт быһыытынан 200 тонна мүөтү бу Горнай улууһугар оҥоруохтаахпыт диэн былаанныыбыт. Киһи сирдээх-уоттаах, бэйэ хаһаайыстыбалаах, сүөһүлээх-астаах буоллаҕына сарсыҥҥыга эрэллээх дэһэллэр Одуну форум кыттыылаахтара. Ыйыыны-кэрдиини күүтэн олорбокко, өрөспүүбүлүкэбит туһугар хамсанан истэхпитинэ эрэ инникилээх омук буолабыт диэн бигэ эрэллээх, үлэлииргэ бэлэмнээх тарҕастылар.